guys, dami, grabe. Yan o. Yan o. Ito, tignan natin to. Si Bumblebee. Yan o. Alam ko mahilig sa mga bata yan. Tapos, dyan. Nalaglag. Ano naman tayo? Blue na blue. Mabibili nyo lang yan dyan sa, saan ba yung kami pumunta nun? Wait lang, iisipin ko muna. Sige. Guys, alam ko na. Sa New York. Ay, mali. Sa Canada. Pala, sa Canada. Dito, oh. Diba? 10. No. Nilagyan ko ng do not touch. Sobrang ganda, oh. Gusto mo makita doon? Magtingin-tingin lang kayo. At sinabi, hindi na siya nabili. Sige. Tignan nyo naman. Next. Yan, oh. Naglag. Yan, oh. Paldo, oh. Drive natin. Nabangga. Uy, bilis. Yeah, bye-bye. Bye-bye.